Fúrai mottó de asé ICJ r president e ki tiañ goijjé buli hoilé, hóde Bormattú, Gambiyattú, dunúwaye dai torfóttu har decór agent ókkol óite, tará ukile beggúne de asé hoiyé, gowá ókkol diyé, añára ye fúnni. Hondilla fáisala goijjé de, hondilla óiye de, añára de asé yar agottú bout zone bout ki hoiyé. Tóile aziya añár gowá deháiye, ziyañta gowá ainné, report ainné, ede ICJ maze logiyé, ar tará ya cóu cóu deháiye, uire tuiye de asé, tidi guiye de asé, hondilla gorí ar hoiyé, iíno deháiye, nemiyo gorí video deháiye, tar baade ere mane mair háiye de manúcor. Zedún Rohingya asó, baf bái maa boinain, onora beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ICJ r zibá Rohingyar genocide or case cúru óibar agottú añí eggúa onorare video loiyaré kessú hotá hoilam. Te aijjar ibár asé, e video ibár follow up video. Cúrur maze kessú añí hotá hoilam, hondilla óibo, keén óibo, halot uggúa dehá zaibo, hoóñtte mane de asé ibár adalotor fáisala dibo. E thaim mutabek ibá hoó giyé. Te aziya zehón ibá mukoddima ehón céc ói giyói, zibá hearing, etolla ibá follow ói giyé, onora hoir. Te aziya 2026 January 29 tarikor maze Gambia de Bormar zibá niki Rohingya genocide or mukoddima asé, ICJ r maze soler. Ibár de asé akéri de asé second round Bormattú hoiyaré fúrai diyé. Fúrai mottó de asé ICJ r president e ki tiañ goijjé buli hoilé, hóde Bormattú, Gambiyattú, dunúwaye dai torfóttu har decór agent ókkol óite, tará ukile beggúne de asé hoiyé, gowá ókkol diyé, añára ye fúnni. Fúni baade aziya fúrai giyói, etolla buli aré aziya dóra cúru gorí, añára ar iín beggún asé abbar saiyum ekkán ekkán, sai baade añára de asé, cómo uggúa ailé, thaim uggúa ailé, ibár maze de asé añára ar uggúa public statement gorí ibálla dunú decóre hóbor diyum, hóbor di baade añárar ICJ decision ki dibo hoódde yián añára de asé duniyaire mane muúntu loi publicly zanaiyum hoiyaré ciña goijjí. Ciña cíña yián de asé añí Facebook maze tuli de onora dekí falla. Tóile yiánor táke de añára ki hoi farir hoilé, ar de asé hearing nai, fúrai giyói, eddúr óile kafi óiye, Gambiyaye elzam lagaiyé, statement diyé, gowá diyé, Bormaye de asé iínoré mane rebuttal goijjé, cepa goijjé, tará yó ziín hoónor asé hoón óiye, tar baade gowá ókkol diyé, tar baade mane iín dú judge ókkole fúinne, tar baade tóile fáisala ki asé de buli hoilé, hoóñt mane ibár de asé decision mane hoóñtte dibo hoódde yián. Tóile añí ekkán buzí de aró ekkán hoi, te ibá zehón ar kessú hoibar nai, tóile tará ibánore beggúnore nofén naingar iínoré saiyaré, ítara bicí deri noóite, ar uggúa tarík uggúa diyaré, date uggúa di, thaim diyaré dhakibo, dhakiyaré asé fáisala goríbo, tóile añára Rohingyar insáf yián de asé, tará gorí felaibálla gorí fáisala goijjé de. Tóile etolla hondilla fáisala goijjé de, hondilla óiye de, añára de asé yar agottú bout zone bout ki hoiyé. Tóile aziya añár opinion or maze hondilla asé de. Hás gorí aziya añí hoiyúm de re, sirif añára Gambia de Rohingya side no, Gambia torfóttu yó, Bormattú yó, dunúware de asé fúnfek gorí baade, ammú ibá hondilla gorí tisok gorí ainné, Gambiyattú hondilla de asé thúzil loi maijjé, Bormaye de asé hondilla kenzil loi kélaiyé, kélaiyé ibá uggúa bol kélar de loi ítara World Cup, ibár maze de asé ehón haré hone gol diyé, tóile ziín niki de asé judge sáb ókkol asé, iín beggún de asé dhail uji ókkol, tará hondilla fáisala gorí fare hoódde yián añí onoráre hoi dehái. Tóile hás gorí Gambiyar torfóttu, Gambiyar hókumotor zibá niki Justice Minister de Attorney General asé, íba óite íbar ukil beggúne osol main ki deháiye buli hoilé, zibá niki yar agottú 2019 or maze banail de asé UN, 2000, yar age do, na, 18 or maze, UNFFM, tar baade IIMM, ítara de asé becá beci Rohingya refugee camp ot zai, tará beggún tadarot goijjé. Ar Bormaye tarare gólti no de, yián beci important point. Bormaye gólti dito buli aró muddima kena gorí ki óito, weak óito. Borma zehón yar dara cooperate no gore, yián Bormalla buli beci weak point ói giyói. Tóile ítara ín loi deháiyaré, main de asé fara tinnán deháiye. Beca beci fara diye, 200 or uore, ere main deháiyaré, Mondur Tulatuli, Rasidongor Cuprang, tar baade añára Busidongor, de asé Fundufarangor Monufara. E tinnánor maze, tinnán cóoror maze, Bormar de asé nemi sise goijjé de ere, ítarar mane pattern of conduct buli hoó. Ítara de asé maincóre mara, maiyafuaindóre zulum gora, de asé guli mara, furai diya, gurafuaindóre mane oinot maze zalai diya, ín beggín ekkudilla pongzen loiyaré goijjé. Yar baade, tinó cóorot de asé mane, de asé, satellite ot de asé image ókkol loiyaré, ítara furai di félai de. Operation hoçé goijjé, mogor furai di de ere, ín beggín operation area no, lalat deháile deháiba, giyar maze, map or maze. Tóile tuáñra de operation goijjó, gorí baade ín kiyólla furai diyo? Tóile tuáñra ebar sirif counter terrorism goijjó de no, Rohingyar koumore mane de asé furai félaibolla goijjó de. Agruwaite hoile Rohingyar koumore genocide goríbolla tarár dilor maze moksod asé. E genocide dal intent hoó de yián loi goijjó hoiyaré, Gambiyatte mane de asé main yián hoiyé. Tar baade ar de asé military óite, military or boro Min Aung Hlaing óite, ítara nize yó dóngso goijjé, 10,000 or uore account ókkol de asé, Meta, Facebook ótte mane tará kintu bon gorí baade foijjonto aró kúille. Tar baade Wirottu de asé, ze fara fara ókkol gil ere ere be goijjé, maijjé. Tar baade íbar yó honókkan action no lo. Tuáñra zodi endilla genocide ore zehón 19 de asé 48 or maze sign goijjó convention ibá, tuáñratte ín kagu gora foitto. No gorí baade tarare aró tula diyo. Yar baade mari ai baade September or maze zibá niki Tidigu Siyaro hoó de íba de asé endilla Buddhist no hoó de onno dórmo ola maincóre maille guná no hoiyaré mane yián uggwá Sri Lankar wakiya loiyaré waz gorér. Ín beggín de asé, e Borma military añárar koumore furaiyé de, maijjé de ín de asé sabut ókkol, ar ínore Bormar hókumote, tar baade e thaimor maze hókumot óile hoó, military óile hoó, tará main goijjé de military wa. Tará honókkan action no lo, ínore highlight goijjé. Ar gorí baade Andamor maze zibá hodún manúic maijjé de añára Rohingya zehón raita de asé photo goijjé, yiánor maze ekka duniyaye giya óibolla hoiyaré tará rei goijjé, rei goríyaré hotodin deri no, abbar eri diyé. Yiánor mani genocide goré de maincóre, hosú diba de dua, asté gorí abbar zehón eri de, tóile tarattú genocide goríballa yián ape goijjé hoó de yián, polom gorér hoó de yián dahái. Abbar yián te bela ehón de asé, 7 lak 1 minit foijjonto manúic de asé, zaiyaré mane ukule zagu foijjé de yián, endilla ekkán situation goijjé. Tar baade last or maze ki sabut óibo buli hoile, to Borma government e de asé hono action no lo de yiánore, abbar zibá niki Matu Kepia party de asé, nemi ói asé, de asé, íte abbar de asé beci hocco gorí aré zehón video uggwá nili goi, yián uddá bere boro sabut boni goi. Añí Bormat maze hoiba, Bormat uggwá beci nami director asé, íbare Maiti buli hoó, director Maiti. Director Maiti de asé, íbar giyar maze ki hoó, Maiti Yacca en hoó. Íbar director, mane, íbar uggwá tar soloiyé íba, Maiti Yacca en hoó, añí Bormat maze íba hoiyí. Te kuare, de asé yián ki buli hoó, mamala yián de asé kuare, den director Maiti de asé Yacca loi film mare, endilla de asé Gambia torfóttu yián de asé pick up gorí loi baade, ekkuare second round or maze hoi de aiyé. To ín beggún saile, tará ki buli hoó, Borma military goijjé de yián de asé yián intent yián faiyé. Aró ekkán asé ere, ítara íba zehón 2019 or maze tuille, yá provisional measure tinnán niyalail. Esolar maze ze zagar maze niki Rohingya asé, ere yá sabut ókkol no báñgibálla, ere ze goríbo gorók, ze háitor lai goríbo gorók, íba Borma military zimma hoiyaré tará zani fúni baade, añárar de asé ziín niki 2017 baade Mondur Murutugrir farat ore tará BGB ókkol bainde, añárar Rohingya de asé zaga zomin ókkol beggín tará bulldozer mari báñgi felaiyé. Tar baade abbar de asé 2024 or maze zehón, Mog bagi loiyaré lorai baade, Mog loiyaré Rohingya loiyaré problem no óile ófan, tará Sandra Pragar faiyé, tará yó de asé, Añára Rohingya ókkolore bola zuri military kanun loiyaré golaiyaré Mogor áte lorai goijjé. Moge yián zani baade yó, tará yó de asé mane, de asé nakor agat guccá loiyaré, añáráre itará maijjé, Borma military bedda dá hoiyaré, argó óilo genocide. Yiánor zoriya hodún de asé, hoiya siriya Pabon Busi Dong Mondu, manúic ókkol lou lanot mari féliyaré, de asé hodún mane asé nizor gór barit giyói, lasor maze, lak der lak foijjonto Bangladecor maze foóñiccé goi. Te inor yó de asé, Bormar military zimma asé. Thík asé, Arkan Army goijjé de tará yó huzur Mogor main target óilde, ze goribo gorok, ibar genocide or provisional measure zimma dil de, de asé Bormar government. Te niye fe Bormar military. Age de asé government military forok táile yó, 2021 ana fengori bade tará Bormar military nize government ói giyói. To in tin zehón highlight goijjé, tar bade ki ó beci mozbut óiye Gambiyar gán. Añí onorare iyót asé in hoi de háilam. Te bele Bormar gán hoi. Te Bormattí barbar ki hoó de, sirif de asé, tará diyan hotá. Ekkán de ki FFM, IIMM, NGO, inor sabut de asé, honó ekkán de asé reliable no, inor maze honó ekkán de weight nai, yá ekkán. Tar bade arekkán ki buli hoiye, de asé, ítara hoó de media re check hén goijjé, ar hoó de añára goijjí diba hoó de, de asé, ítara Rohingya no hoór, ar court or maze onora fúinno tará, añára ziyán naki hingsa gori dhake, yián be hoór, hoó de añára ítara hoó de koum ibare, group ibare, féssi goríbolla no, añára counter terrorism goijjí de. Yián ó hotá inde hoór óiye de. Mogor tará barbar ki hoór, hoó de goba deháibolla hoó de Gambiyattú zimma asé. Ebbere, asásson hotá yián de hoó de. Gambiyattú goba deháibolla burden of proof asé hoó de yián zimma asé, yián Bormattú hoó no fare. Yián Gambiya yó hoi fare, jahaz ó hoi fare. To taráttu hotá hoibar nai falla, yián be hoór óiye, mogor Gambiya ye de goba daiye, goba deháiye, ziyata goba yó ainne, report ó ainne, ede ICC maze logiye, ar tará yó cóu cóu deháiye, uire tuiye de asé, tidi guiye de asé, hondilla gori ar hoiye, iín ó deháiye, nemi ó gori video ó deháiye, tar bade ere mane mair háiye de manúicor de asé tulatulir, de asé endilla sáste loi, Monu farar de asé mane sáste ókkol loi ar yó, ere ICC maze ainne. Tará ki tawan tará goijjé. To Bormaye sirif ki hoór, hoó de ítarattú hoó de goba deháibolla zimma asé, goba deháibolla zimma asé, hoiyaré tosbih babi gorá cúde. To yián to ayat faiye, ítarar halot hóraf. Engoi bade ka taráttu ar hotá nai diba. Arekkán asé, zibá naki tará, ARSA re mane counter goijjé hoór, yián ó ítara uggúa goba deháiye. Íba hon farir hon no hoi no fari, mogor Gambiyar ukile ki hoiye, mane ukil Solimane, hoó de yián hoó de Bormar torfóttu diye de, Bormaye hoó de ICJ loi folana 45 tará hoó de reference goijjé. Kiyólla yar agottú yó ICJ hoó de íba yó añárar Rohingyar eddur fokká no, íba yó de asé Bormar ikká. Ítara yó bout de asé, ARSAr de asé, fighter ókkol loi ar mane, tará interview wagera goijjíl de asé ba. Indi tará kessú loi dibo, loi ar ki moksud loi banaiye hoi no fari, tará fol hái. To ekkán añí onorare hoitó mone hoó de, ede bout báiyain ókkol de asé ba, bout kán de asé, de asé añárar Gambiyar ukil Solimanor babote mane hoitó zar ba, bout dige weapon gorer. To añár thík hotá, kanunor babote hoitó mone hoile, ibá uggúa lorai, ibá uggúa bol kéla, ibá uggúa boli kéla. Duwá boli, uggúa Gambiya, uggúa Borma. Ede zare ze félai fare, endilla félaibo. Hotá no buzó? Ede holoiye félaibo, boloiye félaibo. Ibá kanuni de, kanun loiyo hoibo, ar zonor aneca ki asé de yián ó pothok goribo. Te endilla hoiye buli are, in baáre beggín endilla óibo, en no ma. Kiyólla? Te Gambiyar osol moksud ki? Añára Rohingyare genocide goijjé de yián sabut dahá de. Ar kessú nai. Eddúr de onora buzar maan lage. Te Bormattú dahá foittó de ki, Gambiya hoó de no, añára genocide no gorí. Mogor tarár hotá loi tará, ítara genocide goijjé, tará yó háribolla hoó de ba. Háribolla hoó de re no háriyare, tarár gator maze tará foriyare, ítara de asé, zibá naki ARSA re counter terrorism gorór buli hoór, íbar yiánor sabut no, Rohingyar koumore dóngco goríbolla, agruwaite Rohingya koumore genocide goríbolla moksod asé de hoó de yián, tarár statement loi, tarár hotáttiri loi, tarár de asé wada fiya loi, lóusomu loi, ar de asé yar bútore de asé Mottuke fiya partyr nemiyo weye hoiyé de yínoré dua me online tará honókka de action no loi de yiánoré yó tará hoigiyé. Ar zibá naki ICJ r provisional measure asé, e mutabek Mondu, Busidong, Rasidong, E tinnán town yián ICJ de asé nozore raikké de, añí barbar warning dilam. E Moge de asé kanun no buzé, itará de asé ki hoó, giyayo no buzé, tará nakor agot guccá, hono siyasot no buzé, háitiyar hodún faiyé, ente mari felaiyum, dóri felaiyum, yián nuwa. Toi endilla de asé jozbati gorí gorédde revolution giya, honodin kamiyab no. Toi yá cúru óiye, Arkan Armyr down, Arkan Armyr tobahi, ICJ r ibár maze yá cúru, añí onoráre sira gorí hoi dahím. Toi ebela zibá niki añára zaga inore ICJ provision or maze protect gorí raikké, Borma military nize yó, ar iye Miyut Ogi farat, Mondur maze camp ókkol bainde, buzí do Mondur maze 1000 Rohingyar fara ókkolore, e Moge de thain dóri goru, sóol, moóic báñgi feler, gór ókkol báñgi feler, ein beggín tará fes gorí felaiyé. Ar gura 7 bosór, 8 bosór zedún de asé dán sóil niyelle beggín kobza goijjé. Tóile iín ó tará kessú baki no raké, iín sira gorí raká foittó taráttu, sabut hísabe. Tar baade de asté yián daháiye, dahái baade ar ekkán beci bála point ki di buli hoilé, zibá niki 2023-24 or maze Arkan Army loi Borma military lorai dóri yó hodúkun hosús sára Rohingya mori giyói. Point number one. Ar ekkán ki daháiye hoilé, tar baade eçe goré de eçe Borma military hodún bola zuri Rohingya hodúnore mane golaiye military, ar kessú Rohingya ókkolore loiyaré Mogor hodún gór furat diya baiye. Toi Moge hodún Rohingya furat diye de. Hái, Rohingya no, yad raká hoilam, in Borma military gulu dóriyaré tará furat di dibo. Kiyólla? Itara zaibar ottór maze añára Rohingyar uore yó, Mogor yó, tará no, dehón no faren, añára Rohingyar uore musibot aibá gorí guri dibo. Yián óilde asól point. Toi ebela Gambia torfóttu hoódde, tuáñrare de ICJ r de asé provisional measure maze in right hoil. Tuáñra de aró de asé Rohingya ókkol military golai, tarare Mogor loi lorai gorábai, ar tuáñra giyó goi de ya, abar Moge tarare retaliation gelli de asé gorónor zoriya, e Mondu, Busidongor, e fara, edún manúic, tar baade Halbiya loi, tar baade ehón lak lak manúic de asé yó, abar óiye de, iín beggín ze goríbo gorók, tuáñrar de asé ehón last ehón government, ere regular arm group, irregular arm group, zibáye gorók, tuáñrar hosúr yián gorók de. Yiánor mani Arkan Armyre hosúr no de no, ere hosúr asé. Mogor, ere itarar kalla hoó foribó buli, age Rohingyare de asé Borma military genocide goijjé hoó de yián sabut ói baade na fore aró aibó. Toi yá zodi yiánore main no rakíle, toi age gasór gujjare hára foribó. Gujja háille in Arkan Army un tin hodin deila ókkol, in ela de befuri de. Tatalla e point of view liyere mani de asé Gambiyattú hoiye, Bormaye sailam de ere ekkán óiyo de asé aró chepa gorí no fari baade aró ulda fole. Añí zen ere hodin reel or maze dilam, duwa zar gol te diye. Uggwá gol de ki, IIMFFM ore tará de asé, in de asé media locce keén goijjé de, itara sabut luwa no za hoiye, Mogor tará nize refa goijjé. Hoóde FFM e en hoiye, IIMM e en hoiye, Forty-four e en hoiye, Amnesty International e en hoiye, hoiyere tará goijjé. Tóile yá gol háiye. Ar gol ki háiye en hoile, tar baade añára mane hoóde, ARSA re goijjí de, tar baade mane de asé maincóre goijjí de no, tará zibá niki goba diye, íbaye uldo ói giyé aró. Añí buzí de yián ki, de asé golti gorí di félaiye. Tará ehón de bekum no ma. Iín Allar torfóttu bála óile yó, keéngori di félaiye hoóni ar noóile, tará uore hosúr din lakka tará no dibo ba. Mogor yiánore Gambiyattú loiyore refa goijjé. Hoóde Bormaye ziyán diye thokta yián mutabek, itara hoóde ARSA re hoóde hótom goríballa goijjé de no, tar baade Rohingyare hótom goríballa goijjé de. Toi case ibá óilde, ere hono Arkan Army de ARSA ibá main no, main ki Borma military ye Rohingyar koumore ARSA re de asé excuse dahái, yiánore waja daháiyore Rohingyar koumore fana goijjé hoóde yiánore proof gorí diba. Yián be zita gorí de asól. Toi yián daháiye, yián maze gol goháiye Bormaye. Tóile nizor gol, gol hái de no, Gambiyaye gol di de no, zar gol te hái de. Tóile bóle uggwá kélar maze, de asé endilla uggwá, accá, ine ke kukulaiye fole hoibo uggwá de bol kéla. Hoóde aijjó hoóni are bol gurgille añára hoiba niriba. Bóle accá ine, endilla uggwá accá ine kélar maze, e kukulai tará Bormar de asé kuzule foiye, tarár gol tará nize diye duwa. Te zehón dile, ar ibár maze kabba félai saiba, hoile ibár nai, ibár nai. Ar ziín niki Gambiyaye taráre, kanun mutabek hoó bóle, zetókkon ki faisala no goríba, iín beki elzam. Faisala goríle be, itara tarke mori zaibo, aijjó no. Ibá uggwá kanuni hotá ba no. Te zeddúr niki elzam lagaiyé, iíndore tará bála gorí cefa gorí no fare. Ziín niki tará daháiye, Bormaye hoó de uwá mayong silu, ziyót fúille duk faiyé, yíñot diya foré de tel. Dabai. Ya duk faiyé de zagat, tará dabai de zagat. Íbar hoó de ki mayong silu, Bormar. Te hosúrar de maincóttu endilla golti ókkol ówa. Kiyólla yazuwemu hoó de íba piyem lobu, every crimes leave. Dase clue hoó de uwá, íba mutabek yián tará no fare, mogor óileyo tará ki hoó, mane añára zettum, falana dosana hoiyére, nanan kisim hotá tira hoó de íba. Tóile añár opinion maze hoó de, incállah, Gambia, agruwaide Rohingya añára zettum, tar baade Borma, Borma military, tará hoñçibó. Te Borma military hoñçonor maze Borma deccar manúic hona beggún hosúr nai, kiyólla decca goijjé de no, ape gorí asé group, no doubt, Ma Ba Tha hoó de extremist, RNDP, Arakan Army, sáde ape asé. Tar baade ar oinno Borma ókkol añára ki asé ba. Ehón Borma dui party goi. Uggwá de asé Min Aung Hlaing ore cóngori hosúr diyare, ekkuare tará fana goron. Ar hoó de no, íba hoó de añárar falana dosana henten hoiyare endilla tarár bútore duwó goi. Mogor zendilla óibo, sar maze zodi federal democracy aile, añára Rohingyar yiánor zoriya Bormar military de asé, íba uggwá hierarchy, Bormar military ziba niki ehón election goijjé, íba tará zindigi bór gorí félai dibo, ar honikka uttor dibo. Yiánore Bormar bútore zendilla goríbo gorók, ítarar ottu félai félai muckil zargói. Tóile añára Rohingyar zoriya aró de asé aibo, ICJ r faisala baade aró nanan kisimma de asé, añára judicial ókkol aibo, tribunal ókkol aibo, and Gambia torfóttu Gambiar de asé wa, de asé ziba justice minister ziba hoó giyé, ítara zedún hosúr asé, sirif de asé military no, óite, fulic óite, iín baade zedún manúic ókkol pette goijjé, ítarare yó endilla effective independent tribunal banaiyére hosúr dibálla bóliyére ICJ tte faisala gora zouk. Tóile ICJ e sirif faisala dibo de honnán, genocide óiye hoó de yián. Yá baade ar giyén no soddo aibo. Tóile iín aile, tóile de asé Bormar de asé military ibá de, añárar koumore genocide goijjé de fúañti fúañti, añára insáf faiyum, tará yó hótom óibo, edda hottú añárar Rohingya ibá, zeén añárare mane, tarár majority insa goijjíl, incállah añárar ítarar matár ehón fúl boinnum. Toi naiyóre hoó de endilla ba. Tóile aijjó ekká cómoi asé, incállah añára ekká sobor táki, buzí farir, ar beci deri no óite, de asé, endilla ICJ ttu ar uggwá date diyére, incállah mane dakiyére submission niyalaibo, niyalaibo de incállah, age Allar rahmot añára de asé, Rohingya zittum, Gambia zitibo, Borma, agruwaide Borma military de asé hári zaiboi, añára de asé Bormar maincé ziín niki lula no gorér, ana asé Min Aung Hlaing military group, ítaralla bóli asé mane, de asé matár maze pressure óiye tará nanan kisimma tará fana ói zaiboi. Tetalla ibá uggwá follow up video hoiyí. Toi aijja onora kúci ói zahir gorí, mogor de asé aijjó 100% kúci gorí fare de eddur no aiyí kiyólla, faisala aijjó no aiyí. Mogor acá gorí, very hopeful, hoddúr hoilé añár percentage 99.999, aró zetuwá dito mone hoó, 100 di fariba nine, mogor 100 no diri. 0.000001% baki táibo, 99.9999% incállah añára zittum. Tóile añára hotá eddur maze céc gorí, onora beggúne Allah dua goijjó, añí yó Allah dua gorí. Jazakumullah khair.